Мойуона алаас хара сарсыардаттан сүрэх тэбэр тэтимин эрчимирдэр холку бэйэни бугуһутар ураты көстүүнү бэлэхтиир сыыдам айаннаах тимир көлөннөн уонна харса-хабыра суох эр дьонунан туолар. Сылы быһа кэтэспит кэмнэрэ кэлэн, алта улуус ааттаахтара барыта 33 экипаж инжектор, карбюратор УАЗ уонна седан диэн арахсан бастыҥнары быһаарыстылар. Биһи атын хаар айан күрэхтэһиилэртэн уратыбыт диэн седан массыыналары киллэрэн күрэхтэһиннэрэбит. Бу муус бэлэм оҥоһуллубут трассаҕа. Уонна уопсанан биһи трассаларбыт арыы кылгастар, атын күрэхтэр холоотоххо, ол иһин барыта скоростной, спринтерскай авторалли быһыытынан барар. Дьон эрэ барыта бу хаар өрүтэ ыһыллар, тимир көлө баар кыаҕынан барытынан иннин хоту ыстаннарар, тыал курдук көтүтэр экстрим түһүмэхтэри күүтэр. Мустубут дьон өрөгөй хаһыытын доҕуһуолунан Таатта Ягуар хамаандата үс түһүмэх түмүгүнэн бастакы миэстэҕэ таҕыста. Быйыл өссө онно-манна барбыт киһи оҥостон мамы үчүгэйдик оҥостон былаанна бааллар оттон хайыҥҥа эмиэ кыттар. Бу техниканы бэлэмнээһиҥҥэ төһө бириэмэ барарый? Уу, оттон хаҥа дьыл хаҥа дьыл ээ кэнниттэн дьэ оҥостобут сыл аайы икки аҥаар үс ыйы быһа оҥостобут. Хаар айаҥҥа республика икки төгүллээх абсолютнай чемпионнара Чурапчыттан Сайсаар хамаанда өрүү буоларыныы ох курдук оҥостон кэлэн бу да сырыыга халыҥ хаары бастакыннан хайытан, былырыын манна ылбыт кыайыытын чиҥэтэн, чемпион үрдүк аатын сүктүлэр. Билин кэнники бу элбэх элбэхтэ буолара үчүгэй киһи массыынатын туга недочетун иһин оҥорор. Массыынаҕа эрэл баар. Массыына подведи гынымыан наада техника туох да дьаммакка. Главное ол була адьанартан куһаан тохтоох. Седан кылаастаах суоппардарга Тааттаттан Николай Новгородов бастаата, авторалли бастыҥнара ымыр саа уонна сыаналаах билии сертификатын тутан үөрүүлэрэ икки бүк үрдээтэ. Василий Иннокентьев, Александр Шадрин, Саха телевидениета, Таатта.